Stjarnan mætti til leiks með einsmarks forustu eftir 2-1 sigur í Garðabæ síðasta fimmtudag. Garðbæingar hófu leikinn í Eistlandi vel en gekk illa á síðasta þriðjungi að klára sóknir sínar. Liðinu refsaðist fyrir þegar Eistlandi komust upp hægri kantinn og Henrik Oyama var einn og yfirgefin á teiknum. Hann kom boltanum í netið og veitti heimamönnum 1-0 forustu í hálfleik. Síðari hálfleikur fór ekki vel af stað. Þórarinn Ingi Valdimarsson gerði sig sekan agaleg mistök. Pætimenn komist inn í sendingu hans og Robi Sarma kom boltanum í netið þegar hans hálf mínúta var liðin. Rúmum 10 mínútum síðar skoraði Gambíumaðurinn Abdilou Cisse í þriðja mark heimamanna aftur eftir slæm mistök og róðurinn orðinn býsna þungur fyrir Garðbæinga. Glæsimark beint úr aukaspyrnu gerði svo endanlega út vonir þeirra. Pæti vann leikinn 4-0 og komið áfram samanlagt 5-2.